Аԥсны арбџьармчқәа рҟны аԥхынтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалагеит июн 1 азы. Уи аамҭа иалагӡаны аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡашьа атәы азы ажәахәқәа ҟарҵеит атәылахьчара аминистрра аштаб хада аусбарҭақәеи архәҭақәеи рнапхгаҩцәа. Архәҭақәа рҟны есымша имҩаԥыргоз аҽазыҟаҵарақәа ирхылаԥшуан аусбарҭақәа реиҳабацәа. Дара роуп реиҿкаашьа азы алкаақәа ҟазҵаз. Урҭ излаадырԥшыз ала, шамахамзар, адҵақәа зегь нагӡоуп, аха иҟоуп арратә леишәа ахьыԥсыҽу. Убри аан атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит, ҿыц арра маҵзурахьы инарԥхьо афицарцәеи егьырҭ анапхгаҩцәеи рҟнытә арратә ԥҟарақәа еилаганы ишрықәымчуа анышьақәыргылаха, изхароу ӷәӷәала ишахьырхәхо атәы. Иҳәеит арратә ҵараиурҭақәа ирылган иаауа рзанааҭқәа рыла аусурҭа шрыҭатәу, знапынҵақәа рынагӡашьа иақәымшәо шәнаскьа ҳәа раҳәаны. Усҟаноуп арратә леишәа аныҟало, иҳәеит аминистр. Июн мзазы иазгәаҭаз арратә ҽазыҟаҵарақәа зегьы мҩаԥган ианаамҭаз, иҳәеит арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы Анатоли Хрулиов. Все усилия Управления Министерства обороны были направлены на совершенствование уровня боевой и мобилизационной готовности, боевой подготовки, состояния воинской дисциплины. Также сегодня заканчивается призыв, сегодня последний день. У нас из нормы, или как с плана, выполнено 56% призыва. Товарищ министр уже обратил внимание на это военного комиссара, что будет проведён подробнейший анализ призыва. Анатоли Хрулиов убасгьы дазааҭгылеит Аԥсни Урыстәылеи рыруаа русеицура шымҩаԥысуа атәы. Состоялась встреча министра обороны и командующего войсками Южного стратегического командования, где были уточнены вопросы планирования оперативной подготовки, совместного обучения и доведены соответствующие распоряжения до начальников рода войск и служб. Я попрошу обратить на это особое внимание. Аизараҟны иалацәажәан ишьақәдырӷәӷәеит ииуль мзазы аруаа рҿаԥхьа ишьҭоу адҵақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.